Góðan dag. Góðan dag. Heyrðu, pabbi. Góðan dag. Hæ, Aþena. Sæll Míó. Ég var að velta þér fyrir mér. Ég er að fara að skoða svolítið á eftir og var bara að spá hvort að þú ættir að koma með mér. Er það eitthvað sem er bannað? Nei, bara fara að athuga ákveðin málefni og var að spekulera hvort þú vildir fylgja mér. Þú sagði saman hlutin tvisvar með notkun mismunandi orða. Er það eitthvað sem er bannað? Já, nei. Þú segir mér bara frá því þegar þú kemur tilbaka. Já, fínt það. Þú veist hvort það er ekkert okkur út að missa. Hvernig var dagurinn í dag? Það var bara
Fínn eins og vanalega. Við fórum í skólan, hittir Aþenu og... Þú ert 10 mínútum of seint heim. Kom eitthvað upp á? Nei, ég verð bara niður herbergi. Þú manstu að láta okkur vita eitthvað breytist í tímaskránunni svo við getum tilkynnt það. Já, mann það. Kemur ekki fyrir aftur. Við verðum að vera varkár. Hann eftir allt sem hann náttúruboðið barn. Já. Vissir þú að Aþena var gyðja visku og herkænsku í Grikklandi hinu forna? Ha?
Athena, ég verð að sýna það svolítið, það er alveg ótrúlegt, en ég bið að hlusta á mig áður daginn, ekki læg. Hvað ertu búin að koma inn núna? Sjáðu. Hvað er þetta? Míkró, þú verður að tilkynna þetta til varðar, annars verður þið sendur í aðlögu. Þetta er hlið af öðrum veruleika, Athena. Hvað fannst þetta? Á haulunum. Þú veist vel að það er utan leyfilegs svæðis. Það skiptir bara engu máli. Þetta er bók. Hún segir frá ótrúlegum ævintýrum og fallegum görðum. Görðum? Já, það eru svona svæðin fullt af fallegum plöntum og gróðri. Gróður er bara til í verksmiðju. Nei, einu sinni þá óx hann úti. Það er ómögulegt. Hlustaðu bara á mig. Ég er búinn að lesa þetta fram og tilbaka, endalaust, og ég hef séð hvernig veröldin var einu sinni þegar þetta var skrifað. Og hún var svo ótrúlega falleg. Þú veitir að sjá alla fegurðina og alla litina. Ég meina, dýr, þau gengur frjáls jörðina. Þá voru ekki skjáir eða tölvuúr, örkubar og niðurhal. Fólk að það samskipti sín á milli. Fólk lærði af öðrum fólki. Það lærði sjálft sig og söguna. Söguna sem einhver hefur ákveðið að fela fyrir okkur. Þetta er fáránlegt. Ekki segja svona vitleysu. Þú skilur ekki, þetta geti gjörbreytt tilveru okkar allra. Við erum búin að lifa í myrkri, eymd og tónleika í lengri tíma en þið getur nokkuð tíman órað fyrir. Við erum fangar eigin vitundar. Við erum ómeðvituð fegurna sem býr í heiminum, sem býr innra með okkur. Jörðin sem við göngum á er full af ævintýrum, af leyndarmálum og ótrúlegum hlutum sem við vitum ekki af og munum aldrei fá að sjá vegna þess að við erum lokuð inn í þessum kassa sem einhver hefur búið til þess að hindra okkur í að vera allt sem við getum verið. Ég skal sýna þér. Nei, Míkró, ég vil ekki með þetta hafa. Jú, býttu, hlustaðu. Ég get þetta ekki einn! Slepptu mér! Ekki! Nei! Athena! Athena, hjálp! Ekki! Nei! Míkró, ég ætla að tala við þér um... Míkró?
var